La escuela. No era que cayeran en la escuela, pues tienen pararrayos. Es muy común eso. Así que si logran deslumbrar a alguno es porque cayó en la escuela. Es muy común que tengan pararrayos en la escuela. Recuerdo que en las secundarias de aquí enfrente tienen varios pararrayos. Así que pónganse trucha. Vean la velocidad del viento, cómo se lleva ese árbol. Las ramas de ese pino. Impresionante. Bien, es granizada. Y está en diagonal hacia poniente. Oh cielo, si es granizada y de las buenas. Estamos presenciando una mega granizada. Y mis jazmines que acabo de comprar, bien gracias, se van a tronar. Vean el tamaño de las pelotitas. Ahorita que se acabe voy a poner la luz para que vean el tamaño de las pelototas. Son unas caniquitas, pero sí se está llenando mi balcón de puras caniquitas.